Valentino, ora diamo la pappa a Elvis, eh? Giglielvis, pappa Giglielvis, pappa Cosa fa? Corre Elvis, corre, corre, corre Cosa fai? Elvis, Elvis, Elvis Elvis, Elvis, ora diamo la pappa a Elvis, ok? Vieni, diamo la pappa a Elvis Diamogli la pappa, eh? Elvis, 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 Elvis Diglielo, diglielo Elvis, ti portiamo la pappa Elvis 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 Pappa Elvis, pappa, diglielo Il mondo, il mondo, il mondo, il mondo Tieni, bestiola Elvis, Elvis Elvis, Elvis Elvis, Elvis Elvis, Elvis Cosa fa Elvis? Fa la pappa, guarda Valentino Fa colazione Elvis Fai colazione Elvis Che c'è? Che succede Valentino? Elvis, Elvis La pappa Guarda si fa la pappa anche per Valentino, eh? Bella, là, una palla da football Football Football, sì, football Canestro Canestro Canestro, yeah Prendi la palla da canestro Questa è la soccer ball Soccer ball Prendi la basketball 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 Vediamo cosa fa Elvis Stala mangiando Elvis, Valentino Stala mangiando Elvis Ciao Elvis Ciao Elvis Ti chiama, baby Ti chiama No, vale Questo no Tieni aca Elvis Tieni aca Tieni aca Tieni aca Tieni aca Tieni aca Tieni aca